Asrambari tui, je Asrambari, Bon Bazar, je Gumsing tui, sung khobor mani tongo je Delhi no je Bangladesh ni Bangladeshi rok phai tongo. Ngai sung tini SPO malakya, ngai te additional SPO malakya, tabu SDPO malakya, malai sung mono demand ba letter khake 80% complete. Sini o je Gumsing tui, Asrambari tui, Bon Bazar tui, je fancy tongmani, je tarok tongmani bidabil, o tarok tongmani o tarok bo muta-muti fancy je tongmani abrok turu hanyangui tongha ngai abrok no kaham khainang thun te je main border area wo CCTV dinang thun te plus brok no drone rok bai check khainai ni abo haike sung tini kok salakya borok sawo sung je samani borok khlainai nei ngai sung khana sung sini je khasia mongolo sini BSF ni je DG bai bobo sung malai sung te bo kaham ke kok sanai karon tamon ngai border ni daito ba responsibility ngai to BSF rong thani ngai BSF rok tongoi bahai je Gumsing tui Bon Bazar tui bidabil tui Asrambari tui je Bangladesh in Bangladesh rok phai tong abono sung khana bor kok salai nai ngai desini Asrambari o je SPO camp tongmani o SPO camp no bote bo strength ma khainai a jaga borok me police ma bari nai karon ga aro je dui tin jona je SPO tongmani o je broker rok je Bangladesh borok tui phainai rok borok aborok no sak nangya mokol langya ngai sung aja ni SPO camp ni o camp mo tonai borok kok saka borok bo sawo sungro borok kri borok kom officer bukri sung saiman tongphano kun khlaimia abo hai koksil jaka o pongno tini sung SP no sai khnari ka ge SP sawo abo sung nainai hinai kam kaino gena di mo je Bangladeshi rok phai tomani abo sudo Bangladesh ni wansar rok sin phai jong abo haya jesa panang thon chini demo bhamang thon chakma phang thon tipra phang thon mok phang thon je pan phai tongnai Bangladesh ni phai mane Bangladesh ni phai no borno sung ma kasunai tambage ma kasunai ge karon ge sung je Tiprasa rajoni je boro rok se ekdom e jagani ekdom real citizen Tiprasa ni je sungse chini chakri ni khetre sung somosya ngoi tong chakri thik moto mai ngoi tong chathai thik moto mai ngoi tong jaga kaham tongthai mai ngoi tong ti manung ngoi tong amo haga jodi tebo Bangladesh ni phayoi burung hagai chini Tiprasa ni tebo somosya nai ga abon bagino sung mo jotono pathma ka sunai ini ang Asrambari nengoi ang tini khorang ti saka Asrambari badebo Khowai badebo gongma jaga tui Bangladesh ro habui tongo norok bo janjani area wo khorang ti sawoi a jaga ni DM SP BSF ni border security force ni officer rok malayoi border no tebo strong khlaioi je ungkorok no a jaga kaham kai CCTV camera riwoi drone riwoi erpore naga asuk riwoi abo haike jung abrong maka sunai karon tamba haike as a Tiprasa ni citizen ngai sung sini Tiprasa no narnani manchi riwoi rokha khaioi Bangladesh roni yakni chini jotoni no responsibility tong on boga nang abuna appeal khayo norok to janjani je Irian borok yango romdi ni tamjani Julai bari phasing rogo eng rogo yango sabrum rogo borok bo border share khayo boneng ti bo habui tong borok bo amo hage no mo hage strong message na step na woi sung kintu loi na dono yago naiya Bangladesh ni phane Bangladesh no sumbu to khai kunu ya जों बंगनो रंमै मारिनाय रंमै दिसे बंगनो किफली मार होनाय आबो हाय मा खायनाय गां आबनो आपिल खायनाय बांलादेश नि फानै बरकनो जों जेसकबन मा कासुनाय जदि कासुया हांकाय चिनि तमथाय केबो केसे बुंथानाय चिन जागा पाइ थानाय चाकरि नौकरी क्षेत्रे सुजुग सुबिदा कमि थानाय त्रिपुरा राज्य एक राष्ट्र हांकाय बो जागा थांसगुनो जों वानसुगबन मांगला आउन बगैनो जे मानसाक जतो पारे मो जे बांलादेश नि फानै बांलादेशी रनो जों मा कासुलायनाय yango sini Ramchandra je area bogabil ang tibo phai dong ga ang rongi fancy rok bo onek wing thamake onek khandia ang thamake ga ai ni fancy rok no bo belsora awon fancy rok no kam khane nang thon ga jaga bo te border force te bari nen nangnai ga abo hakino je ai ni borok no bang appeal khane jodi internal source tin norok am do khai je broker je Bangladeshi tu phai rok no nong Thani jodi knowledge tong hagai borok no boni data collect khayoi SP no te DM no borno submit khoinang thon tambaga engai je broker rok rangki samisani bagoi a je broker rok chini samemo te internal source tui a jaga sudu je chin Tiprasa bo non Tiprasa bo joton involved tong haisi rang 10000 15000 ni bagoi Bangladesh ni borok naharoi India dai tong amo hairok no sung stop ma khlainai jodi nong area bisung amo jodi broker nong ni knowledge tong hagai on knowledge o broker rok ni boni data collect khayoi chini Khowai SP DM bong Thani submit khaidul nang thon borok loy no tui
aini bisinti tamo samung khlaiman borok